todos bajen. Vamos, todos vamos a bajar. Porque a medida que bajamos al altar, a medida que pasamos al frente, ¿sabes qué? Estamos haciendo algo. Estamos comprometiéndonos con el Señor. A medida que venimos al altar, estamos buscando un milagro, joven, que estás aquí. Y ¿sabes qué? El altar en los tiempos antiguos era donde se manifestaba la gloria de Dios. En el altar se ponía el holocausto. En el altar se ponía el sacrificio. Y ¿sabes qué? Cuando Dios se agradaba del altar, cuando Dios se agradaba de ti y de mí, algo pasaba. Porque dice que Dios venía y consumía el holocausto. Dios viene hoy a ver qué tú estás haciendo. Y si Él le agrada lo que tú estás haciendo hoy en este altar, ¿sabes qué? Dios va a venir y va a consumir el holocausto. Tome espacio, vamos, tomen espacio ahí. Tome espacio, dale espacio que está al lado tuyo. Quiero decirte algo. Esto también le sirve a ustedes, iglesia, a esos niños que están arriba, pero sobre todo a estos jóvenes. Quiero que todos puedan mirar al frente. Quiero que todos los jóvenes que están aquí puedan mirarme a mí. Yo soy joven igual que tú. Y ¿sabes qué? Todos que estamos aquí arriba somos jóvenes igual que ustedes. Y ¿saben lo principal de por qué nosotros estamos aquí? No es por fuerza, no es por poder, no es porque nosotros seamos más grandes que ustedes, no es porque nosotros seamos mejores que ustedes. Somos jóvenes iguales que ustedes. Somos jóvenes con las mismas necesidades que ustedes. Somos jóvenes con los mismos dolores que ustedes. Somos jóvenes que sufren y padecen como ustedes. Pero ¿sabes qué? Lo principal de que estamos en este altar es porque Dios se agradó de nosotros, porque Dios tuvo misericordia de nosotros. ¿Y sabes qué? Lo más maravilloso de esto es que Dios también se agrada de ti, que Dios también te ama a ti, que Dios quiere hacer lo mismo o mayor de lo que hizo con nosotros contigo. ¿Y sabes qué? Lo maravilloso de esto es que en los tiempos antiguos dice que el cojo no podía caminar, que el cojo no podía saltar, que el mudo no podía hablar, pero llegó alguien joven que vino a cambiar eso. Alguien que le dijo al mudo que podía hablar, alguien que le dijo al sordo que podía oír. ¡Aleluya! ¿Y sabes qué? Yo quiero que tú te estires ahí. Vamos, iglesia, vamos, jóvenes, estírate.